Keere layi'rinoonni ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barra noonketa odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Dagoomunnita sagalete wowe buuxisiisate gibrinnu latishshi aana jirsa karasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaante kalaa Desti Ledamo egensiisi. Pirezidaantichu tenne egensiisinohu saihu laayyote latishshi loosi mixo gumulshanna badheessu loosira millimillote hasaawa hajo la'annonsa bissa ledo assini yannaraati. Teshaale Tunnushuura ledote doonosi. Xaa yannara kalqetenni kayse hee'noonni qooxeessi geeshsha dikkote babbonna dikki'rate amanyooti baatooshshu lexxanni noohura sagalete anje woyyeessate gibrinnu latishshi loossa addi addi hayyo horoonsi'ne loosatenni sagalete umo dandaate baalanti bissa hixamanyanna jirsa kara hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu coyi'rino. Kalqete ikkaano ikkitonni addi addi gaancuwanni Intayi gidinna woluno gobba daanno ikkito iima waagu iibbabba leeltawota xaano la'nanni hee'noommo. Konne ikkino daafiranna hattono hatti ikkitubba dagge gobbankera maadaabaru shiqo ledono ikko dikkote shiqo gidinna shaqaxi ledo dikkote iibba kalaqqanni noota seekkine la'nanni hee'noommo. Koreoo baala dandee sa''ate hayyo kalaqe ha'ra hasiissanno. Waanno coyi ite gala hasiissawo, mannu heeshsho woyyaawa hasiissawo, heedhe albira sufa hasiissawo, hakkii sa'ne woyyitino heeshsho hee'rate jiro kalaqira hasiissanno. Konne ikkino daafira kunni albaanni hananfoommota laayyonna wayilasote looso mayi garinni jeefinsummo yitawoti yineemmore mageya assinanni hee'noommoro towaxxe saate hajooti. Pirezidaantichu, sa'ute wayillasotenna bushshu agarooshshi looso loonsi yannaranna gorsu looso loonsi yannara loosantino loossa keeno assi woyteno qansootu sagaletenni umo dandiitanno gede loonsoonni loosi ikkado ikkirono aanteteno jawu loosi agadhannotanna hajo la'annonsa bissano halama hasiissannota buuxisino. Balgewa dangeemmo wote alee kayisummo hajo hala'ladunni dagge leeltaawaati ikkaahu. Taate balgenni jawaante loonse agarranni garinna bashsho ronsoommohu aleenni laalcho gamba assineemmo gari hara hoongummoro xaphoomunni gobbatenna gobbate gobbaanni noo hekko gamba yite xa taaxe la'neemmohunni roore yaate assitawo. Sai laayyotenna wayilasote looso loosatenni saadatenni afi'nanni laalcho gotti assate jawa mixo amande loonsoonnita buuxisinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Biiro Sooreessi Kalaa Mesfin Qarreho. Laayyotenna wayilasote ledo loonse ka'ne saadate afi'neemmo laalchonna laalchimma gotti assineemmo yineeti worroommohu. Xa konne looso hananfummo woyte lee xibbenna shoolliina lee cinaancho laayyora konne looso loonseemmo yineeti e'noommohu. Konni giddo xibbenna sette hektaare xibbenna sette kume hektaare ikkitanno laayyotenna wayillasote looso loosate mixo amande e'ne xibbenna sase loonsoommo. Konne looso kayinni kaajjishate xa hawadi yannara haanju harumi loosi saiha sasenna shoole diro danchu garinni loonsa sa'neemmoha tayxeno 302 miliyoone ale ikkitanno chigginye babbaxxitino chigginye babbaxxino horora hossannota loonseemmo yine e'noommo. Wole widoonnino sai arri gorsu latishshi looso loonsoonnihunni leellinoha laafanna kaajjado midaado qummi asse, badheessu yanna loosirano baalanti hajo la'annonsa bissa illacha tugge loosatenni sagalete wowe buuxisiisa hasiissannota biirote sooreessi lede qaagiissino. Ontayina lamala kumenna tonaa onte hektaare loonseemmo yine mixo amande ontayina lame kume hektaare aleenniiti loonsoommohu lamente doyichonni. Kawiichinni afi'neemmo yine umi doyichonni tonne miliyoone kuntaala afi'neemmo yine xaa geeshsha sette miliyoone ikkanno kuntaala gamba assinoommo. Dooramino wixa xaa geeshsha lamala kumenna sase xibbe alee ikkanno kuntaala shiqishate wo'naalloyi. Hasiisaonkehu shoole kumenna onte xibbe alee ikkanno kuntaalaati badalate wixi. Xaa alichaame akkawaawenna mereerimate ikkannoha wixa shiqishate wo'naalloyi. Barrahono addi addi xiinxallote borro shiqqeenna hasaawa assinoonniha ikkanna aantanno yannara eeli geeshsha hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assatenni halamaano bissa uminsa qeecha fultannota hasaawu beeqqaano hedonsa uytino. Sidaami deerrinni illacha tunge loonsannihu gibrinnu loosi banxe calla ikkikkinni heeshshote hee'rate hajootino yee assaweemmo daafira baxxitinota. xiinxallotenni irkisama hasiissaasitaati umi'ya hedo heedhaae. Illacha tunge baalunku ninke woradi deerriino assa hasiissaankere baala hashsha barra yinummokkinni loonseemmo. Mirtenna mirtaammannete ledate ledono dikko dikkote iibbille qannasate ledono ikko looso kalaqate ledono kuni badheessi loosi ninkera bexaami wossanye ikkino daafira koye dagate ledo sumuu yine loonsanni hee'noommona madaabaru ledo shiqo ledo noohanna mirte zirete shiqo ledo nooha lende wona kaansinta gede kaa'lo hasiissanno. Mootummate gadinni tidha hoongummoro, lemissaale adhinummoro Shabbadiini kayise marte ninke woradda Daraara e'a geeshsha Gatu giddo baarzaafe no. Weesete giddo baarzaafe no. Mirtenna mirtaammannete abba akkaawera konne zamacha fanneemmo hayyo kalanqummoro, Gobbate loosantanno latishshu, danchu gashshootinna keerunna ga'labbote loossa lifixisate amaalete mini miilla qeechi luphiima ikkinota qoqqowu amaale mini qara songaafitte dukko Faantaye Kebbedete egensiissu. Songaafitte tenne egensiissinohu amaalete mini woraddatenna quchummate amaale minna ledo mittimmate hasaawa assi yannaraati. Kaasa Jombolla. Amaalete minna hundaseenni loossanno uurrinshu komitenni jeefisiisanno bissa loosu gumulsha keenate, harunsatenna irkisate looso loossanno uurrinshaati. Qoqqowu amaale miniti qara songaafitte dukko Faantaye Kabbaditi woraddatenna quchummate amaale minnaha mittimmate hasaawu battala fantu yannara coyidhanni, tini battala Sidaamu daga jireenyu paarte mereerima komite giddo umikki yannara batinye kiironni miila ikkitino yanna hoodera harinsoonnita ikkasenni baxxitinota ikkase xawissino. Techo barri gambooshshenke baxxinohanna xaggeeffantanniha assannohu Sidaamunnihu qaalisi alba raadiyoote hiiqqaho yinanna techo kayinni federaalete qoanqo ikkeenna ontikkinna woyim leekki qoanqa ikke federaalete deerrinni nabbawanna macciishshinoommote barra assankenni lowota hagiidhinoommo daafira Maikelaawi komiterano ikko loosu qineessaanora Sidaamu hakkeeshshi manni easi umikki dirooti yaate. Umikki woggaati. Anfeno diegenninoyite. Wolootuwiinni lowo yanna diro kiirsiissinowiinnino qoqqowannino luphi yee Tophiyu giddo agurranna kalqete deerrinni egensiinsoyi yanna ikkitino daafira Sidaamaho qeellete dirootiiti. Amaalete mini miilla dagate mittimma agarsiisatenni gobbate keerenna ga'labbo hattono latishshanna dancha gashshoote buuxisiisate baqqine loosa agartannotano huwachishshino. Mitturichi kalaqameenna gaance kalaqanteenna, salaame ba'eenna tirfi'neemmo tirfi nookkita baalunku seekke afa hasiissannonke. Konni daafira tenne ga'labboranna qooxeessinkera kalaqantanno gaance hunate, qooxeensirankera kalaqantanno faatama hunate, qooxeessinkera kalaqantannota sumummo hoogase qarra tirate baalunku qeechanke fula hasiissannonketa seekke la'a hasiissannonke. Dagate riqiwo yineemmo wote daga diigantanna la'nammora dikkino yaate. Daga ba'anna la'nammora dikkino yaate. Dagate giddo kalaqantannoricho Qarra ikkinorichi, dancha amanyoote ikkinorichi, balchoomasi kulle xawisaarikkirichi, Sidaamumma xawisaakkirichi kalaqamanna sammi yee la'a dihasiissaankeeti. Konni daafira ninke daga riqimboommori songaafootuno ikko gashshaano hattono paartete borro mini ogeeyye Sidaami giddo calla ikkikkinni gobbate deerri ikkahunnira ninke assineemmo kalanqeemmo danchumma gobbate danchumma kalaqqanni heedhanno daafira seekke la'a hasiissanke. Qoqqowu Amaale Minihu Mixotenna Baajeettete Qixxaawo Qorqorshinna Keenu Dayrektoreete Dayrektere Kalaa Shuruqe Shundehuno shiqishino riippoortenni, Amaalete Mini sa'u lee agannara babbaxxitino owaantete handaarranni naandanni looso loosinota xawisino. Sajjiina lamalanka irko assine irko assini gedensaanni gibire malse haa'ne hakkuyi garinni jawaata looso loossino. Mittuyi lamalu geeshsha fultino woraddara afansha aate geeshsha qoqqowu amaale mini jawaata looso loosinohu hakkuyi gedensaanni addi addi hasaawa odiitete afanto qoqqowinke giddo fayinaanse fushshitawo taje garinni lowo asali lowo edi nootaati afate dandiineemmohu lee nexxibe lee biiliyoone ale birri fayinaansete afidhino. Kayinni hakkoye woradda woy quchumma garunni taje afidhe amaddino, keentawo, hasaabbawo, la'awo, qolate amanyooti hiittooho yaanno hakkoye baalankaati dirrine keeno assinannihona. Federaalizimete aanano addi addi hasaawa assine sa'noonniti kunino qoqqowu amaale mini loosinohu jawaata looso ikkanno. Hasaawu battala beeqqitinori amaalete minna miilla mereerinni mitu mitu uyitino hedonnino, loosantino loossanni albinni woyyaabbino soorro dagginoha ikkirono xaano mommoddo gooffinokkita coyidhino. Mooru hee'ra Daga tashshi assaakkirinna daga huluullantanno hajubba baattote horrama, dubbu horrama, ise calla dikkino woxu xeahu hee'ra, woxe moorahu hee'ra, kuri kuriiti kayissaari dagana, daga kayissure kayinni eela kayissinorichooti koye daye hasaawamaahu. Heeshsho sutantino, mannaho nurote wuddinnete lowo deerraati iillitinohu. Tini gobbanke deerriino. Itophiyu deerrino noote, alamete deerrino noote, Sidaamano hakko garinniiti noohu. Wolu kayinni danchu gashshooti widoonnino noori xa xaa yannara woyyaawayi harinorichino no, gatinorino no. Latishshu widoonnino loosamay noorichi loworichi no. Doogo lainohunni konneeti yinannikkiha hagiirsiisanno loosi loosamay no konni qoqqowi giddo. Woluno wayi loosono lainohunni danchu kakkaooshshi no, kayinni gatinorichi no. Mixi'ne ka'ne fulle loosa hasiissannori gate no. Assinoonni keeno garinni leeltino foonqe taashshate albillittete baalunku mimmito anga amande loosa agartannotano xawissino. Loosu hoonge hiitto tirra yaannoha wedellu looso kalaqe harawo gede loosu bude cimmirenni xa loosu hoonge calla dikkino no loosu loosu hee'rino mishano no tenne kay dagate gede dagate ginizawe kalanqe looso kalaqe wedellu loosawo gede dagoomu ledo kayinni hasaaway malammay ha'nanni injo kalaqa hara hasiissawo yitaati nooe. Loonsanna gatinorichi hee'rana hakkoye loonsanna gatinoha xinqine kawii hinge marrayi wote gatinoha xinqine loonsayi gede assate loosooti. Techo barri hasaawu jawu hasaawi noohu konninniiti. Rosunni ikkadonna lifixa qansoota kalaqate rosiisaano agarranninsa qeecha garunni fula hasiissannota Alatta Wondi Woradi gashshooti egensiisi. Woradaho rosiisaanote lamala ayyaana korkaata assatenni qaddo rosiisaanora afansha uyinoonni. Akaalu Xilahun. Rosu daga afa hoongetenni fushshe gobbate lophora bobbakkinno loosu maddenni gumaamo looso loossanno gede irko assanno yinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangashi Fiixamohu, ikkadonna lifixa qansoota kalaqate rosiisaanote qeechi jawa ikkasi coyi'rino. Qansootu garunni rosse, akatu soorro abbite, egenno garunni afidhe, daga polotikunni, miinjunni, dagoomittetenni lophitaare assate jawu qeechi rosiisaanoho. Rosaanote aana leeltanno nabbawatenna borreessate laanfe taashshatenni rosaanote guminna akati woyyaawanno gede rosiisaano umonsa rosunni ikkadda assanna gumaamma ilama kalaqate qoechansa fula hasiissanno yino. Rosiisaanchu kalaqo ilamaati, gobba massagaati. Rosu isilanchimma aana lowo geeshsha loosa hasiissaarichi no alla dandiinanni. Rosaano mittete shoole kifile geeshsha nooti shallaga, borreessa, nabbawa dandaa noonsa. Ati rosiisatto rosi mine, ati massagatto rosi mine, ati rosiisatto kilaasera shoole kifile iillitino rosaano me''e angaati shallaga, borreessa, qaale nabbawa dandiitawoti? Tenne aana la'nanni woyte loworichi loonsayiri gatinori no. Woradunnihu layinki gashshaanchinna rosu borro mini sooreessi kalaa Deggife Zennebehu, rosu isilanchimma woyyeessatenni rosaano ikkado egenno afidhanno loosira rosiisaanonna rosu minna murrooti hattono rosu dagoomi qeechi jawa ikkasi xawisino. Rosu isilanchimma jawu qeechi noohu rosiisaanchoho. Eela la'neemmo woyte rosiisaanote gumi jawaho. Rosaanote kayinni ikkadimmate aana rosaano mageeya nabbawa dandiitino, mageeya borreessa dandiitino yine la'neemmo woyte foonqe nootaati la dandiineemmohu. Koye gedensaanni nabbawa dandiitinokkire, borreessa dandiitinokki ilama adhine sufa didandiineemmo. Barete aana leeltino babbaxxitino rosi minna murrooti rosu minna giddo leeltanno mitiimma taashshate massagote qeechansa fultannota coyidhino. Rosu mineeti yineemmohu piroodiiser no. Aye taqaamirano amarrataaho yaate. Qaaqquulle kayinse nabbawi, borreessi, shallagi yine ha'nanni harinsho bexaami danchate taati noohu. Mayira? Qaaqquno umisi qixxaawo qixxaawe daanno, rosu minino makkaa togooricho risememmirchino ninkeno hakkuyi garinni qixxaambe agarrummoha ikkiro kawiidi daannono hakkuyi garinni irkisa ha'ra ikkiro ikkeyoricho sharp yehone ነገር kalaqamta kalaqamaa yitaati heedhanno. Rosaanote gumi woyyaamberanna rosu mini giddo keeshshitanno gede addi addi irko assitinno qaddo rosiisaanora afanshanna baraarsha uynoonni. Kunino rosu looso yannansa, wolqansanna egennonsa horonsidhe rosaanote gumi woyyaambera loosate kaa'lannonsaha ikkasi coyidhino. Looseemmo gede kakkaooshshe assino. Mayira? Xa konni hageeshshi ane awuqinna geeshsho ane kawa daafuro'ya anfi kawa birenko looseemmo isi lato wokke loosa hiitto yinanna giwe looso aga'mire looseemmo. Xa oginno konni ka'a albira lowo luphino looso loosateeti hasatto'yaati. Ooso'ya nooti gumaamma ikkitawo gede xa indoom kuni maannasaashshaho yaate kuni xa kaimaho anera jawaante uyinoe yaate. Borrichu woradi daga heeshshote ayirranna danchu gashshooti qooxeessira leeltanno qarrubba tidhantannonsa gede xa'mitu. Jireenyu paarteno halamme loosatenni qarra tirrannita qaale e'inota kulloonni. Tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Jireenyu paarte gobboomu deerrinni xaphoomu songo assatenni gobbate giddo leeltannota moora mittimma diigganno hajubba, miinju lopho abbinanninna wolootta illachuwa aana torbitinoti qaangannite. Paartete deerrinnino eeli geeshsha dirrine daga hasaawinse qarrinsanna faffonsa aana foniinsa taarate amandoonni garinni Sidaamu qoqqowira afantanno woraddaranna quchumu gashshoottarano hasaamboonni. Boorichu woradirano paartete hasaawa woradu giddo afantanno teessaano ledo assinoonniha ikkanna teessaano mitu mitu mootimmate biilloonyu giddo afantanno bissa dagatenna mootimmate jiro moora, Rosinno manninna wedellu loosu injoo kalaqama hooga, mitu mitu honqooqootu mootimmate bissanna daddalaano korinni heeshshote macharaarre, danchu gashshooti mitiimmubba daga caacceessitanni noota kulte paarte massagganno mootimma kuri qarrubba tirtannonsa gede duudhe xa'mitino. Qoqqowu dagate owaantenna mannu jiro latishshi aantichu sooreessi kalaa Ayyele Alaakihu lophotenna paartete ajuujara guficho ikkitanno moorunna gosoomitte ittisate hixamanyine loonsannita huwachishino. Woradaho Jireenyu paarte borro mini poletiku handaaru sooreessi kalaa Girmi Daangisohu daga ku'litanno qarrubba gutunni loonsiro tirantannota qaagiisse, dagano taalu qotinni sharrama hasiissannota huwachishino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshu hajo borro mininni iillitinonkete. Hawaasi Gaangawi woradi amaale mini harisino shoolki doyicho honsikki wiinamu songoni woradunniha qara gashshaancho mootoonsino. Amaalete mini kalaa Tesfaye Dooriha qara gashshaancho asse mootoonsinoha ikkanna qaru gashshaanchi kalaa Tesfaye Doorihuno Sidaamu giddo moorunna gosoomimma mittimmatenna latishshaho fonqolo ikkatenni sae jireenyu ajuujara guficho ikkitanni afantannota kulino. Daganna mootimma amaalantanni loossuronna halaale baddanni hadhuro qarru tiramanno yee, danchu gashshootinna heeshshote macharaarre qarrano wo'ma wolqanni loonse daga kassi assineemmo yinota woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro mini odeessino. Ayirrado daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshu Maandeeleeli Qaasimiho. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni dancha keeshsho konne keerunni.